أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хадуб, ассаламу гӀалайкум, бусурбаби, диналъул вацал, яцал. Аллагьас нилъер киназулго гьаб Рамазан моцӀалъ гьабураб ккураб-кӀалал, гьабураб лъикӀабщинаб гӀибадат Аллагьас къабул гьабеги, азарде бахинеги гьабеги. Хадуб, диналъул вацал, яцал, дие бокьун буго цо къокъго гьаб нилъее тӀаде бачӀараб гьаб унти, коронавирус абун абураб гьаб унтиялъул хӀакъалъ нилъер исламалъ щиб жо абулебали гьелъие дагьабго баян кьезе. Нилъеда, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас кинабниги жо малъун тун буго, хадуб ккезе бугебщиналъеги, киналъего Аллагьасул ишараби камураб гьечӀо. Гьесул хӀадис буго, цо бакӀалда бахунеб унти бугонани, нуж гьеб бакӀалде унге. Гьенир ругел чагӀиги гьениса къватӀир рахъунге абун. Гьеб жо ккола жакъасеб мацӀалда карантин. Гьеб буго аварагас нилъеда тӀадкъараб жо. Нилъеда, нилъ хьвадизе кколеб къагӀида. Гьеб гуроги, диналъул вацал, Къуръаналда буго: «Нуж Аллагьасе мутӀигӀлъе, нуж аварагасе мутӀигӀлъе, нуж тӀад тарал чагӀазе мутӀигӀлъе», – абун. Жакъа нилъер тӀад тарал чагӀи тӀоцебе нилъер исламалъул муфтият гьел руго. Гьединго цогидал хӀакимзабиги диналда данде кколареб жо абулеб гьечӀелъ нахъе гьезиеги нилъ мутӀигӀлъи тӀадаб буго. Жакъа нилъеда балъго гьечӀо абулеб буго, муфтияталъги абулеб буго, хӀакимзабазеги абулеб буго, нилъ кин рукӀине кколералиха, нилъеца гьабизе кколеб цӀуне-къаялъул бицунеб буго. Жиб-жибккун бицине гьаниб ккеларо, лъалар чи ватиларо гьелъул. Гьеб жо цӀунизе нилъеда тӀадаб буго, нилъ гьезие мутӀигӀлъизе ккола. Гьанже гьел, гьез мутӀигӀлъичӀогон, масала, цо чияс нарушение гьабун, гьеб унтиго бахинчӀонаниги, нарушение гьабунани чияс, гьев чи мунагьалъе ккола гьезие мутӀигӀлъунгутӀиялъ гӀицӀаб. Заралго бахинчӀонаниги. Зарал баханани гьеб кинабго гьелъул жавабчилъи ккола гьесда тӀаде. Гьелъин цӀакъ опасный жо буго, гьеб бакӀалдасанги нилъ цӀодорго рукӀине ккола. Гьанже нилъ тӀаде бачӀунеб буго кӀалбиччан къо. КӀалбиччан къоялъ нилъ цинги тӀаде гъоркье хьвадулаан, баркизе баркулаан, цинги садакъаги гьарулаан. Гьеб жо букӀана гьас суннат, лъикӀаб жо букӀана гьеб. Жакъад гьеб сверана, гьелъул хӀукму жакъад гьеб хӀарамаб жоялде сверана гьеб. Щай гьеб, щайгурелъул нилъеда тӀад тарал чиясда гьабугин абун бугелъул. Гьелъ цинги гьеб жо гьабурав чи, жакъа гъодор гьабурав чи, гьев ккола цинги диналъе гӀоло гуреб гӀадат гьабулев чи ккола гьев чи. Гьесул цебехун арабги гӀадаталъе гӀоло букӀуна гъоб гӀидалъул къо гьабиги. Щай жакъа нилъее гъоб жо хӀукму хисараб мехалъ, гьалда нахъ нилъ рилълъине тӀадаб бугелъул. Гьедин цинги абулеб буго, зиндалъул къоги рокъого райила, хабалалдаги рахъунгейила, цинги цогидаб данделъи гьадинаб бакӀалдаги цинги гъоз абурщинаб жо ха кинабго жо, дица кинаб бицинчӀони лъалеб бугелъул, гьез абураб жо нилъеда тӀадаб буго кквезе. Гъодинан нилъеда тӀадаб къайдалъ гӀурхъабиги цӀунун, гъоб унтиги бачӀун цо чи хванани, гьев чиясе шагьидлъул кири букӀуна. Гъоб нарушениеги гьабун, гъобги цӀуничӀогун унти бачӀанани, хванани, гӀасилъун хола чи. Гьеле гьединаб жо буго, диналъул вацал, гьеб диналда жаниб гьелъул хӀукму. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги, нилъ Аллагьасги аварагасги тӀад ругел чагӀазе малъухъе хьвадизе. Гьеб жо нужеца вореха цӀодорлъи гьабе. Цинги гъоб цо-цояз абулеб рагӀулеб буго, гьеб гьезего гьечӀин гьеб, цинги гьеб гьанибго биччараб хабар бугин абун. ЩихӀи батананиги, жакъа нилъер тӀад ругел чияс абураб жо гьаби, нилъер тӀаса ккезе унаро. Гьеб нилъеца гьабизе ккола. Аллагьас тавфикъ кьеги киназего, цинги Аллагьас нилъеда гьаб балагьги тӀаса босайги, бусурбабазда хасго, цинги хаду-хаду нилъее гӀидалъулги, Рамазан моцӀги гӀидалъул къой кинабго сагъамго берцинго тӀубазе тӀаде бачӀунеги батаги, киназего талихӀ кьеги, цинги дугӀадулги аманат васият киназего дугӀа гьабе, Аллагьасе цинги гьарде, цинги тавбу гьабе мунагьаздасан, цинги кинабго жо Аллагьасе бокьухъе гуреб букӀунаро, Аллагьас биччараб буго гьаб кинабго жо, нилъер хӀал бихьизе. Цинги гьеб хӀал бихьулеб мехалъ нилъ рукӀине ккола малъухъе хадуб нилъ. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.